Assalamualaikum sanak, selamat siang. Hari kini Rodi Maco sadang ado di Malalak yo sanak yo. Di ma siang kini kito menikmati kopi tatungkuik namonyo sanak. Ko bantuaknyo sanak. Dan pakai goreng pisang sanak. Jadi kopi tatungkuik itu punyo ciri khas sanak. Di ma disajikan dengan galehnyo tu tatungkuik sanak. Jadi harus pandai-pandai sanak maminumnyo sanak. Jadi ko manjadi ciri khas dan kopinyo pun itu masih indak terlalu hancur doh sanak. Lokasi di Jalan Raya Malalak, Sicincin yo sanak yo. Jadi salah satu pilihan untuk dunsanak-dunsanak nan